Tsawra nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law, dai ni 2023 ning August shata 9 ya shana shiga ni hpe ngai Shiri Christina na tishna tang madun sa wa na re. Wunpawng mungdan shan lawhpyen dap KIA masat 9 dap ba, masat 6 dap dung makawp maga ginra, Kasen Mayan hta KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni, August shata praw 7 ya shani kaw nna, gasat gala majan matut manoi byin nga ai majaw, ginra mung masha ni hpyen koi yen nga ai lam na chye lu ai. Kasen bu mayan gasat gala majan matut manoi byin nga ai hta Myen hpyen gumshem dap ni, sum machyi ai lam law wa ai majaw, sanat kaji kaba hte, nbung ni bawm ni dingyang gap gasat wa nna, gasat boi byin ai shara hte ni nawn ai makau grup yin hka na, mung mare masha ni shim lum ai shara ni de hprawng koi yen hkawm nga ai re hpe na chye lu ai. Nammaw mare na mung masha ni gaw August shata praw 7 ya shani, KIA hte Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 119 ni, Kasen bu mayan kaw laja lana gasat gala majan byin ai aten, num daw galang hprawng koi yen mat ai rai nna, August shata praw 8 ya shani Myen hpyen gumshem dap ni, nbungli ni hte gap gasat, bawm wa jahkrat bun ai sha n-ga, laknak kaba ni hte mung matut manoi gap gasat nga ai majaw, num daw galang prai hpawng koi yen ra mat ai re hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai. Ya na zawn hprawng koi yen hkawm ai hta nga shara gaw, grai wa yak hkak ai lam n nga ai rai tim, malu masha ni hta madung mayak nga ai lam, hprawng koi yen nga ai mung masha langai ya na zawn tsun ai. Ya, seng ai buga hpung wang kata kaw ai rai nga ai ya, masha gaw, kunta yang ya si shi de rai, daram de rai mat sai, jan mat saga ai. Ya, law law su kau gaw, ndai nawku hpung kaw na ni shan hkap karum ai daw rai nga ai. Anhte sa wa ai ni kau gaw, malu masha hpa ni hpa ni hpa n lu lang ai hku rai nga ga ai, n lu la gun ai le i? Shara ni kau gaw ya gaw ndai nawku hpung kaw na asin chye daram gaw hkap galaw ya nga ma ai. Nang yup ra ni, yup shara ni gaw yawng ya, anhte du ai hte galaw la rai na, asin chye daram re ai yup shara ni gaw. Ya ten, Seng Zup Ninghtawng, Nammaw mare kaw na hprawng koi yen wa ai mung masha ni gaw, Moshan nawku jawng wang hta htinggaw 23, Moshan Seng Ngai KBC nawku jawng wang hta htinggaw 21, Moshan Hpunggi jawng hta htinggaw 366, hprawng koi yen nga ai rai nna, Hpyen Yen mung shawa yawng marai, 1605 nga ai re hte, nkau ni gaw tinang a jinghku jingyu ni gaw koi yen nga ai ni mu lawm nga ai lam shi saw uru brang tang madun da ai. Tanai Li Du lam, Jahtu Zu mare kaw shara jahkrat nga ai Pyithu Sit hpung ni gaw, August shata praw 8 ya shana daw hkying 6 chyen aten daram hta, Wara Zu mare kata de drone nbungli, bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai hpe ginra masha ni kaw na chye lu ai. Dai Pyithu Sit hpung ni gaw n-gun 30 daram lawm nna, mawdaw 5 hte August shata praw 8 ya shana daw hkying 5 minit 50 aten daram hta, Wara Zu mare de sa wa nna hkying 6 chyen aten kawn, mare kata drone nbungli bawm wa jahkrat gasat ai lam nga ai hpe sagawn chye lu ai. Mung shawa nga ai mare kata de drone bawm wa jahkrat gasat ai hta, mung masha dum nta wang hkan wa hkrat kapaw ai lam nga ai rai nna, Namsai hte Wara Zu mare lapran hkan mung wa jahkrat ai lam nga ai majaw, mung masha ni dum nta wang kata tawn da ai, jaksau Pepsi nkau ni mung hkru sum mat ai lam sagawn chye lu ai. Pyithu Sit hpung ni gaw hpa majaw ya na zawn mung masha nga ai mare kahtawng ni de drone bawm wa jahkrat dingsa gasat wa ai hpe tup hkrak n chye lu ai rai tim, mung masha nga ai dum nta wang de du hkra hkrat kapaw ai majaw, ginra masha ni hkrit tsang nna shim lum dum ai shara ni de gang koi yen hkawm ra mat ai re hpe chye lu ai. Dai Pyithu Sit hpung ni gaw Myen hpyen gumshem dap a lagaw lata tai, bungli galaw ya nna, Li Du lam mayan hkan shagit ni jahkrat let, lai wa lai sa mung masha ni hpe atik anang sawk jep ai lam ni galaw nhtawm, shanhte ntsen hten ai masha ni hpe lagaw lata du, adup abyen rim moi da nna, zingri sat kau ai lam ni mung nga ai sha n-ga, mare kata de laknak kaba hkrum mara gap shadam ai lam, drone bawm jahkrat ai lam ni dingyang galaw nga ai majaw, ginra mung masha ni hkra machyi hkrum ai manghkang ni jahkring hkring byin hkrum nga ai re hpe, shi sawk lang yaw ayung tang madun da ai. Shiga ni hpe ginlen ya ngut sai, tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.